zosakondweretsa ndi zimene zachitikatu anyamatazi kwanje atapita ku khoti leloli kuti akayankhe umodzi mwa milandu yawo. Titu kukafika kumene kuja bwinobwino kupezeka zonena kuti mulandu sotulepherekani mpaka na mulandu uja aukankha kunena kuti udzamvedwa chaka chamawa ndithudi kutipangitsatu kuti tidzifunsa funso lonena kuti mulandu sowalephereka pa zifukwa zotani. Itu ndi update ya anyamatazi kwanje padzande takhala tikumayendano ndithudi mmene zikumayendera m'makhotimo nde tifotokoze motere kunena kuti leloli anyamatatu anapitanso ku khoti as usual, ndipo kumeneko kuchokera ndithu mmakwawo anakafika ku khoti la Lilongwe kumene amene akakumane ndi jaji amene akuweruza mlandu wake ndotino poti milandu ija njochuluka. Mlandu umene anapitira ku khoti lero ndokhudzanatu ndi zipolowe zija zomwe anyamata akuganizidwa kuti anapanga pa Mbowe filling station ku Lilongwe pamene adakuntha anyamataso a chipani cha DPP ndikuaphwanyira magalimoto awo kwa Vlaza. Akuti padza anyamata ake amene anapanga ndi amene wande akuyankhanso mlandu umenewu. Anapitatu kuti mlandu umenewu akauyankhe ku khoti la Lilongwe. Fikani kumene kuja basi tunde kunali kudikirira sojani amadikiratu kuteko akumbali aboma atulukire komanso nde kuti amene akuyimira anyamatawa maloya awo atulukire. Ambali aboma nde anatulukiradi motsogozedwa ndi uja Prescott mwayi ulipo amene akumatsogolera mbali aboma pa milandu imeneyi. Koma nde kutito amene anatsalira anali maloya a anyamata amenewa. Ndi tikuziwa zoti I think mmodzi mwa maloya a anyamata amenewa ndi Jefferson Kadzipatike yemwenso ndi uja loya wa chipani cha Malawi Congress Party amene amayimira Congress Party pakakhala milandu komanso ndi uja anakathandizira kukachotsatu search warrant ukamuyimira chakwera kukapempha khoti kuti lichotse chija chilolezo chotino akasetse ku nyumba yake ataganizidwa kuti akusunga agalu aboma. Loya waketo ndi ameneyo amene akuayimiranso anyamata amenewa sanatulukire ku mulandu osabwerako ndithudi. Kumandabwa zoti zachitika ndechani ndi maloya anzako mesa mukuyimira anyamatawa mayenera tsiku la mulandu munawuzidwa osakapezeka bwanji. Ndeto kunalitu ajajitu awanangu anyirenda kudikirira ndi anyamata aja onse 11 anakafika kumeneko sanathawenso yayi. Kubwera nde kuti mbali inayi akumbali aboma ajaso achina Prescott mwayi uliponso kufika kumene kuja onse tukhalakhalani tikumadikirira 1 hour 2 hours pakana 2.5 hours 3 hours maloya asakubwera bwanji kapena mwina mwake atimbira foni tidekhe. Hayi ndithudi anyamata aja osatulukira maloya aja mpaka natu tipanga bwanji basi mlandu taukhasula. Ndeti apa taonani madeti lero ndi pa 3 December tili milandu yambiri sitingakwanise kuupangaso reschedule kuti mwina mwake ukhale nde kuti mwezi omwe uno. Ayi ndithudi tikuyenera nde kuti tiusunthe mlandu tidzaupangaso nde kuti pa 8 January mu chaka cha 2026. Kani zaketu ndi zimenezo mwayiona imeneyo. Chimene maloya awa alephera kukafikira ukuku ndechani chifukwa nde kuti pamene panali chidwi kuti kapena mwina mwake afotokoze kuti chikuchitika ndechani. Maloya ajatu chete sanafotokoze chifukwa china chilichonse kunena kuti talephera kukapezeka kumene kotilephera kukapezeka kufukwa cha zakuti kungokhala chete basi. Mulandu usunga kaloye mu khoti maloya ngati palibe adzikati mamuzenga client wathuyo ifeyo palibe bwanji cholinga chonena kuti mumpezerere. Mwayiona maloya aja osakapezeka konse kumene kuja nde basi mulandu aukhasula zomwe timakamba zonena kuti ma delaying tactics kuchedwetsa zinthu mwadaladala basi cholinga chonena mbali zinazo zingopsa mtima basi ndikunoti basi feta angozisiya titayitsaso nthawi amenewa basi tingozisiya tidzikayang'ana mlandu tasiyana amenewa. Komatu ndetu mukhaulatu chifukwa chonena kuti milandu iyi anthu ambiri akuyitsatira mwachidwi zoti ngangotayidwa mwawambawamba zikhala zovutirapo. Chimene chinakachitika cha nzeru akanena zonena kuti tsiku la mulandu ndilakutakuti ngati apa sakuti ndati ndi pa 8 January inu tunyamukani pitani kumeneko
anyamarawo anapita alibe vuto lina lililonse anyamarawo kumbali ya kulephereka kwachani kwa mlandu leloli anyamara anapita maji maloya akulephera kukapezekako komatu chonsecho ndekuti akuyeneranso alipidwe ndalama ndikukhulupirira yoncho kulephera kukapezekako chabwino tapeka ni zifukwa mayenera muzipeka zifukwa ngati simukapezekako makuluakulu ifetu nde mije mlandu uja mawo sitikapezekako pa zifukwa zakuti ndekuti jaji uja aonanso pali mlandu wina wake mwina omwe tingathe kuphusha mwachangu mawalo mamona kuti tsiku mawu azazangokhala choncho opanda ndekuti kupangapo zina zake milandu ndi ambiri akuti mlandu wanu uja umayenera ulowe mu khoti paja tsiku lakutete tapangani zonena kuti ulowe mu khoti no mawa chifukwa chonena kuti mawa papezeka mpata ndekuti kumene kujaku logistics iso ikuyenda bwino logistics jeti ndekuti milandu ije kumakankhidwa koma apapa ndekuti nthawi yangotayidwa awawa amene ali kumbali ya bomawa nthawi ya ataya kubwera ndekuti nso anyamata onso mwina awawa anyamata akuganiza azikwanje waso bweziso ndekuti akapanga zina pamene ponso mwatayisa nthawi kuona region jaji ujaso mwamutayisoso nthawi ayi ndithudi zomwe achitatu maloya achipongwe ndi zimenezo ndete kuti kaya ndi delaying tactics yomwe kuchedwesa zinthu kaya ndi chani komano nkhani ndionena kuti no mlandu aukankhira pa 8 January 2026 izi sizabwino ya izi sizabwino ndi pang'ono pomwe nkhani zosamveka bwino chifukwa ndekuti noti zingochedwa mpaka namuzaona mlandu tikamatira ndeti ziukankha mpaka no zakafikaso chaka chamawa kumafikaso chakumapeto kwa chaka mlandu onena kuti nobwezi ndekuti lero amvako ndekuti chani ngakhala kumbali ya boma amakamba zonena kuti ifero ndife okhumudwa kwambiri chifukwa chonena kuti lero tinabwera okonzeka ndi mboni zathu kuti no pamene papa zizathirira umboni koma zimene atipanga apa ndekuti no akhangati basi tikungotitayisa nthawi bwezi kuti mboni zingapo zitathira umboni mlandu uja ukusuntha milandu ndi ambiri koma wapa ndekuti tatipanga chipongo chotere ayi nangati ngapangeso motana apart from kungopanga accept kuti zomwe zachitika ndi zimenezozo ndithudi ku court kumeneko mwina tikungonena kuti no final word I think apa pamene zikuyenderamo ndofunika kuti milandu izipitirira posatengera zona kuti maloya apezekako kapena sanapezekeko ozenga mlandu alipo amene munasuma mulipo osumiridwa mulipo ngakhale maloya athu palibe tiyeni nkhani tani ilowebe chifukwa maloya anuwo ndekuti mukuyenera mukwenyane nawo nokha ngati maloya anu sabwera pano vuto ndekuti ndi la ino ndi maloya anu si vuto la ife mulandu tani upitirira I think tizipanga choncho kuti mwina makeno zinthu zizithamanga otherwise ndesi zinayendepo tapapa sizinayendepo ya ayi mene mondi mene zakhalira ngati muli maganizo ena aliwonse ayikeni mu comment section koma kuwayika molemekezaso maganizo anzathu as usual timamalizatu moteromo muja kumanena kuti akuti